Geutanyoe yang diperintahkan takut hanyalah kepada azab Allah dan istidraj Allah. Adapun yang laén nyan hana geuyue. Meunyoe ureuëng hana bertaubat, ureuëng hana taat, nyan udeb lam keuadaan yö sabe. Walaupun takalon hana meukhot-khot geuh. Ya, takalon hana pucat geuh, ya. Ya, takalon hana meukhot-khot geuh, tapi meunyoe tateupeue lam até geuh nyan dalam keuadaan yö. Ya. Meunyoe tatanyong na saja nyang geuyö geuh. Nyang na jabatan yö keu gadôh jabatan, nyang teungoh na harta yö keu gadôh harta, nyang teungoh sehat yö keu gadôh sehat. Ya, nyang teungoh sakét nyan nyang hana yö keu gadôh sakét. Ya, tapi meunyoe nyang laén-laén nyan mandum atra geuyö-yö, geuyö-yö mandum. Pakon teujadi yö nyan? Karena tidak bertobat dan tidak taat. Meunyoe ureuëng nyang bertobat dan taat, taat nyan dua macam, yaitu tapeubuet atra nyang neupeurintah lé Allah, tatinggalkan atra nyang larang lé Allah. Nyan meunyoe na atra nyan, aman, udeb, dan nyang keudua, rahah. Rahah nyan pikeran tanyoe teunang. Ya, pikeran nyaman. Oleh nyan udeb dalam keadaan ridha Allah, walaupun dunia sempit. Rumoh sempit tapi até luwah. Rumoh sempit, ya, tapi jiwa nyaman. Rumoh sempit, jiwa até geutanyoe lapang. Nyan meunyoe geutanyoe udeb lagée nyan, gob eu sagai geutanyoe susah. Ie teuh eu lé gob, geutanyoe susah. Droe geutanyoe hana terasakan susah. Seubalek jih ladôm ureuëng rumoh geuh lapang, tapi até sempit. Rumoh geuh raya, tapi pikeran geuh nyan sempit. Raseuki geuh nyan luwah, pikeran geuh nyan sangat, sangat sempit. Ikalon lé gob geuh nyan ureuëng nyang seunang, padahai nyang keubiet buet geuh nyan adalah ureuëng nyang susah. Meunyoe nyang galak geutanyoe kiban, nyang galak geutanyoe dua macam. Meusé tatanyong bak ureuëng inong, soe gét droeneuh udeb sempit tapi nyaman rumoh tangga, ngon udeb luwah rumoh tangga hana nyaman? Toh neupiléh? Geujaweueb lé ureuëng inong, ilôn udeb beunyaman, raseuki beuluwah. Ha, nggeh? Udeb beunyaman, raseuki beuluwah. Tayue piléh sipeue sagai. Meunyoe nyaman udeb, hana luwah raseuki, meunyoe luwah raseuki, hana aman udeb. Toh neupiléh? Ya, bandua geupiléh geuh nyan. Udeb beunyaman, raseuki beuluwah. Até ka luwah raseuki, ka curiga keu lakoe. Até phon sempit raseuki, nyan bagian sama-sama jak pula jagong, sama-sama jak keumeukoh, nyan hana curiga soe-soe hana. Ya, yue ragam geupeugah haba ureuëng inong ureuëng laén dak meuteungoh jeuem pih jeuet hana masalah. Ya. Yue ureuëng inong pih lagée nyan. Tapi watée raseuki ka luwah bacut, ban geutelepon lé ureuëng agam su beuet. Geutanyong lé ureuëng inong, "Ngon soe neuba abang sét-sét that tanyong?" Ya. Nyan watée ka na raseuki bacut. Jadi ka itimoh peurasaan-peurasaan nyan tu. Wah, watée gasien ureuëng nyan hana peurasaan nyan, hanya hék tuboh sagai bak mita raseuki, pikeran geuh nyan hana hék. Watée ureuëng kadang-kadang dalam udeb nyan ka lapang, tuboh geuh ka kureueng hék, tapi pikeran geuh nyan ka hék. Ya, jadi nyang tabutuhkan lé geutanyoe dalam udeb adalah rahah, nyaman jiwa. Nyang keujeuet takalon ureuëng, ladôm ureuëng nyang tank top, tank top keudroe geuh. Ya. Tapi ôk hana putéh-putéh. Ladôm ureuëng geuduek keudroe geuh, bileueng-bileueng péng keudroe geuh. Ôk ka putéh. Nyang beda nyoe sagai cah. Ya, di dalam nyoe cah. Nah, lôn biasa lôn peugah ureuëng até geumeutani beureukat, ôk sineuk sapai putéh. Dudoe hai lé geumeutani gak meukat. 2 thon geumeukat, ôk sineuk sapat treuk itam. Nah, nyan inan pakon tanda jih karena jiwa jih adalah hék. Ya, sigoe treuk nyang tabutuhkan lé geutanyoe dalam udeb adalah nyaman. Nyaman udeb Allah janjikan pada bertaubat daripada dosa. Geutanyoe manusia yang berdosa, ya, selalu terjadi dosa. Jangan kekalkan diri dalam dosa. Di saat dosa terjadi, langsung bertaubat. Kemudian iktisab dan ijtinab, yaitu lakukan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala dan tinggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe dua macam nyan kana, Allah jamin neupeuseunang udeb geutanyoe hingga ajal tiba. Seubalek jih, ya, "Wa man lam yatub 'anidz dzunub wa asarra 'alal ma'asi 'asya fi khaufin wa nasabin wa sakhat, wa in wusi'at 'alaihid dunya." Siapa saja yang tidak bertobat daripada dosa, sekaligus mengekalkan diri di atas maksiat, dipastikan hidupnya dalam keadaan ketakutan, dalam keadaan kelelahan, dan dalam keadaan murka Allah Subhanahu wa Taala, wa in wusi'at 'alaihid dunya, sekalipun dunia diluaskan. Meunyoe ureuëng seumpet donya nyaman pikeran, nyan hana ituléh lam buku. Ureuëng seumpet donya, pikeran geuhnyan aman dan nyaman, nyan na meutuléh lam buku? Hana. Ureuëng luwah donya hana nyaman pikeran, nyan ituléh lam buku. Lam buku seujarah nyan meutuléh. Donya geuhnyan luwah, tapi udeb hana nyaman. Ya, biasa lôn tuan peugah, na ureuëng nyang ranking peuet kaya i donya, hana nyaman pikeran gara-gara dihôi ureuëng terkaya. Gara-gara ihôi lé gob nyan salah sidroe ureuëng terkaya, nyan susah geuh. Keu cara peugadôh susah kiban, seperempat hartanya dihilangkan dari kepemilikannya. Ngat gadôh susah. Itanyoe teungoh tamita-mita. I ureuëng nyang ka le nyan kiban cara ubek na lé, gara-gara le nyan susah. Ya. Oleh nyan na ureuëng nyang kaya i donya nyan, karu ngon aneuk, ayah paké ngon aneuk. Meunyoe tapaké ngon gob, kan gampang. Tasé-sé bak gob. Tapi meunyoe tapaké ngon aneuk, kiban tasé até geutanyoe deungon até aneuk, kiban taneuk pujoe. Yah inoe i Jeunieb, aneuk idéh di Amerika, meupaké bunoe poh 8. Nyan sampai hana meutatujan pih. Sabe-sabe lam até ayah nyan aneuk, lam até aneuk nyan ayah. Tidak akan pernah mendapatkan ketenangan. Nyan ureuëng kaya i donya. Na aneuk ureuëng nyang kaya i donya, maté jih bunoh diri. Pakon bunoh diri? Karena na masalah. Tatanyong pertama, pakon ék sampai meumasalah ayah jih ureuëng terkaya i donya? Nyang keudua, tateukeudi ka masalah, pakon penyelesaian masalah dengan bunuh diri? Padahal orang kaya, orang tuanya adalah orang terkaya di dunia. Dan le contoh-contoh laén, yaitu lé nyan. Nah, ureuëng kaya, ureuëng banyak harta, gara-gara tidak bertobat dari kekufuran, tidak bertobat daripada maksiat, tidak taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, dia tidak pernah merasakan ketenangan di dalam hidupnya. Nyan ata nyang teupeugah tanyoe, nyan bukti kecil daripada kebenaran firman Allah Subhanahu wa Taala. Pakon, "Idz la 'aisya fi 'aisyin ba'dahun nar." Karena tidak ada kebaikan di dalam sebuah kehidupan apabila sesudah kehidupan itu adalah neraka. Ya, beurangkaban jeuet taudeb ureuëng dalam donya, beurangkaban jeuet jai harta, beurangkaban jai jeuet aneuk buah geutanyoe, beurangkaban jai jeuet keumuliaan geutanyoe, semua itu tidak bermakna sama sekali apabila kuburan kita lubang neraka. Naudzubillah. Ya, maka modal yang paling rayeuk kepada linto barô dan dara barô, Teungku Baihaqi dan Rahmatina, Teungku Muhammad Hanafiah dan Rahmawati, modal yang paling rayeuk dalam membangun sebuah kehidupan yang aman dan nyaman adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala dan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, bukan harta, bukan fasilitas. Orang yang banyak harta, orang yang banyak fasilitas, juga banyak yang tidak pernah merasakan kenyamanan di dalam udeb. Tapi tidak sedikit orang yang taat, orang yang miskin taat, orang yang fakir taat, hidupnya dalam keadaan aman dan nyaman karena taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ingat sabe, ya, sebagai modal di dalam udeb, ya, insya Allah nyan adalah sebagai benteng, ya, sebagai pong, até kamoe wot, até han ék lé taplueng gisa bak pong. Ya, nyang pertama. Yang kedua, pong geutanyoe ureuëng dayah, nyan keu dayah. Ya. Até ka rab habéh lafah, gisa bak pong. Ya, cukéh pong nyang ka han ék lé. Ya, meunyoe ureuëng mé pépék ka nyan, saya ka meureumpok cukéh pong nyang ka ipeulheueh lé awak lét, aman. Nah, jadi gisa bak pong, ilmu dan iman, kemudian yaitu basis ilmu dan basis iman. Adapun kehidupan, jalani. Ya, jalani kehidupan dengan ilmu yang ka na dan dengan kesabaran. Kadang-kadang geutanyoe dalam thon pertama udeb sempit. Ya, thon kedua kadang-kadang sempit. Lheueh nyan kadang-kadang thon keulhèe mulai mangat. Ya, jadi até sempit nyan tasaba, na mangat ukeue. Hana usra sabe-sabe lam udeb nyoe hana. Usra sukar dari A sampai Z sukar tidak ada. Yusra dari A sampai Z nyan hana cit. Kiban cit, inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Al usri yusran. Ya, kesukaran nyan atra-atra sot, dup-dup sot. Kesukaran nyang neubi lé Allah Taala nyan, dup-dup sot. Atra-atra sot. Tapi yusran, kemudahan nyan beda-beda. Jai. Ya. Jadi meuiréng jih. Ya, kemudahan, kesukaran, bak ujong jih mudah. Bak ujong mudah, iduek sukar. Jadi udeb nyoe ék cot, treun cot. Ék cot, treun cot. Nyang taklik, kon até ék cot. Kon até ék. Ya, kan? Peue cit até treun. Ya. Ka trok tanyoe até cot, nyan ka payah pikeran. Ya. Pakon? Karena lheueh mudah nyan na sukar. Nyoe teungoh tatreun, teungoh taék cot, ukeue nyoe béreh. Ukeue nyoe pas. Ya. Pakon? Bak teungoh taék cot, ukeue meusti treun. Ya. Até teungoh tatreun nyan ka pikeran teulok. Pakon pikeran? Ukeue nyoe ék cot. Ya, kan? Ya. Maka ureuëng awai, watée geuék cot geukhém, watée geutreun cot geuklik. Itanyong lé murit, pakon neukhém watée ék cot? Ya, kan? Peue kheun watée ék cot pakon neukhém? Karena nyang geuingat ukeue treun. Watée geutreun cot geuklik, pakon? Karena geuingat ukeue nyan ék. Inna ma'al usri yusra. Nyan jih meutuka-tuka. Nah, meutuka-tuka. Maka dalam sempit, yakinkanlah ke depannya ada kemudahan. Dalam kemudahan, hati-hati. Di depannya ada kesukaran. Watée dalam mudah geutanyoe hati-hati, nyan teutrok keusukaran, hana teukeujot. Ya, watée dalam sukar, geutanyoe bersabar, taingat kepada ke depan ada kemudahan, maka dalam kesukaran geutanyoe pikeran han kalap. Ya. Dan geutanyoe puih tareumpok keuteunangan udeb apabila selalu ingin mewujudkan keinginan-keinginan yang berlebihan. Ya, apabila keinginan geutanyoe berlebihan, nyan puih tawujudkan keuteunangan dalam udeb. Ya, sabab keinginan itu tidak ada batasnya, keinginan itu tidak ada finishnya. Selalu ingin mewujudkan keinginan-keinginan yang berlebihan, maka tidak ada kata-kata istirahat dan tidak ada kata-kata ketenangan. Ya, bersabarlah di dalam kesempitan, bersyukurlah di dalam kemudahan. Watée sempit saba, watée mudah bersyukur. Ya, bék watée sempit geutanyoe murka kepada Allah Subhanahu wa Taala, watée mudah juga geutanyoe murka karena lupa diri. Nyan bék. Tapi bersabar di saat sempit, bersyukur di saat mudah. Terimalah segala kelebihan, berdamailah dengan segala kekurangan. Kelebihan nyan beurangkasoe jeuet iteurimong. Kelebihan nyan beurangkasoe jeuet ipeugah-peugah. Kelebihan nyan beurangkasoe ureuëng ipujoe. Tapi kekurangan tidak semua orang bisa menerima. Maka geutanyoe harus belajar lagée nyan. Ya, terimalah kelebihan dan berdamailah dengan kekurangan. Nyan mantong sikrek haba daripada lôn tuan, mudah-mudahan bermanfaat.